Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicibbar, 6 tarík Agost 2026, aijjar hóboror surhí. UN Amerikar mubarek Aung San Suu Kyi loi dola ói faijjé de yíanot. Malaysiar hókumotor elan, Rohingyare Borma wafes no dibar faisala. Bormar military plane or hámla, Arkanor decóttar perecan. Israelor hókumotor domki, Hamasor direct hátiyar rasta eri dibar. Thailandor decóttar aros, Bormar military soforore bon goríbar. China UNHCR or boitók, Rohingya refugee re modot goríbar. Myanmar NUG NLD r huciyari, Bormar decór perecani no homibar. Aijjar hóboror húlasa. Bormar President Min Aung Hlaing or torfóttun NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi re ziyólor modde bon gorí raikké de hálotor uore International Red Cross or IRC r torfóttun híbar loi dola óit faijjé de híyanor uore Amerikar President Donald Trump or hókumotor uore tekkar parliament or zimmadar de UN Secretary General Mister Antonio Guterres or hotá hoiya zimmadar Farhan Haq or torfóttun beca beci IRC re mubarek de cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañtiyana UN or daittor hóttun Bormar bútore asé de dai beggín loi miliyana cántir torof mamlare hól gorí zaibolla búmika mocuwara goríbar asé buliyó UN or dóp miliyana cántir torof boni aibolla kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtiyana búmika Bormar bútore cánti boni aibolla de Amerika de UN or torfóttun lagatar modde modot goríbo de híyanor fúañtiyana Daw Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttiyó nizor mar uore 5 bosór uore foijjonto military bon gorí raikké de hálot loina nizor héndilla IRC dola ói faijjé ar foto deikké de yíanor uore kúcir de cúkuriya gán adai goijjé, ziyán ekkán dhoóñr ekkán boroca asé buliyó hoiyé. Yían óiye de Myanmar UN report. Myanmar Arkan state ottún genocide háiyona Malaysia modde border line, háñçar line, jañsor line foóñsiyana refugee hálotor modde duk fadde Rohingya refugee re Malaysiar bútore gollot buzá zoriya Rohingyar uore online zoriya nafroti hínsa on beca beci bari aiyé de hálot loina Malaysiar hókumotor hóttun beca beci Rohingya ókkolore bon gorí raikké, hínde kessú Rohingya ókkolore Bormar hókumot loi razi robbot óina 5000 uore foijjonto Bormare wafes dibolla toiyari loiyé de mamala yíanore Bormar torfóttiyó gosi loibo buli hoi elan goijjé de din yíanor fúañtiyana Rohingyar uore decóttar right de safety de hefazoti intezam nái de yíanor uore Malaysiar hókumotore UN human right or daittor hóttu de insaniyotor hókor daittor hóttun beca beci hosur bonodde perecani zahér goijjé de din yían loina Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor hotá hoiya zimmadar torfóttun Rohingya ókkolore Bormar modde wafes diya no zaibo buliyó Malaysiar hókumote saf gorí elan goijjé de híyanor fúañtiyana Rohingyar janor uore beca beci luksan ódde óile búmika Rohingyalla safety de decór right no bonedde óile Bormar modde no dibo buliyó hoiyé. Ehónor time modde Rohingyare dibo buli hoi hotá hoilde híyanor uore búmika báfa sinta goríyana búmika faisala loibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Malaysia report. Myanmar Arkan state or modde Mrauk U hóde cóor híyanor modde héndilla anctowán hañsé foijjonto Bormar plane loiyóne hámla goijjé de íbar modde héndilla dazon hañsé foijjonto kessú manúic gali de zohómor hálot loi mukabela gorá foijjé de híyanor fúañtiyana kessú januar ókkol mara giyé buliyó Mrauk U cóoror torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañtiyana military ye ehónor time or modde middle line or lorair modde hári zargói ar beca beci jan ókkol luksan ódde hálot loina mok hátiyar dóijje de dhai loi middle line or lorair modde ziti no fare de híyan loina héndilla Bormar military plane loina decóttar uore beca beci hámla ókkol gorí aiyé de híyanot Arkanor bútore asé de Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkol beci sintat asé de híyanor fúañtiyana aziya dinor raitiya time or modde Arkan state Tantwe de Gua hóde zaga híyanot beca beci plane uredde hálot loina manúic ókkol nizor janore basaibálla buli dhoror hálot loina oinno mikká daizar goitte híyanor fúañtiyana Arkanor bútore din bodin Bormar military plane loi hámla goríbolla kucíc goredde híyanot Arkanor hálot búmika beci sintat de hóraf óit fare de héndilla báfa sinta gorér. Yían óiye de Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor torfóttun ehónor thaimor modé Gazar modé wafes torki gorí cántir torof boni aibólla buli international daiyé de Middle East de héndilla America lóti cúru gorí aiyé de hítarar torfóttun kucíc gorí aileyó Israelor torfóttun mumkin Hamas hóde daiyé íbaye hátiyar rastaré eri nodedde óile, hátiyar rastaré hótom gorí noféledde óile mumkin Gazattun Israelor military de fulic ókkol mumkin wafes nozaibó buliyó amar Israelor torfóttun aziya húciyari diyé de híyanor fóñtira Hamasor daiyé zetókkal foijjonto hátiyar rastaré eri node hótom gorí noféle etókkal foijjonto Gazar modé Israelor military tákibo, ar noóile mumkin beca beci perecani loi mukabela gorá foribó de héndilla torika loi na Israelor torfóttun domki dedde yíanor fóñti US President Donald Trumpor torfóttu yó guzori giyé de din íbar modé Hamas hóde daiyé íba Gazar modé honó hálotor modé hátiyar rastaré dóri nofaribó ar hátiyaroré eri diyé na cántir torof milamici gorí maflaré hól goríbolla buli Donald Trumpor torfóttu yó elan goijjé de híyanor fóñti na. Ehónor thaimor modé Folostin Gazar modé Hamasor daiyé hóde íba hátiyar dóredde óile Israele mumkin lagatar modé hámla gorí zaibó buliyó hoiyé. Yián óiye de US Israel report. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Foreign Minister Doctor Holilur Rahman de Belgium de Italyr hókumot daiyé loi na mocuwara goijjé de íbar modé Rohingya refugee Bormar decóitta ókkol Bangladesh Cox's Bazar kemor modé begóror hálotor modé asé de e Rohingya refugee ókkolore hefazoti intezam loi decór modé wafes dibolla buli Belgium de Italyr hókumotor daiyé hámica modot gorí Rohingyar maflaré asanor torika loi hól goríbolla de WFP de aró oinno insaniyotor hókor daiyór torfóttun Rohingyar fúañti tíyai na modot gorí zaibolla de kemor hálotoré cántir torof rakíbolla de Rohingyalla raconoré barái zaibolla mocuwara goijjé de híyanor fúañti na Belgium de Italyr hókumotor torfóttun Rohingya ókkol duk fadde yíanor uore beca beci sinta de perecani zahér gorí de híyanor fúañti zoldi Rohingya ókkolore nizor decór modé hók loi zai faribólla buli kucíc gorí modot gorí Bangladecor fúañti sáñt dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Belgium Italy report. Bormar President Min Aung Hlaing or torfóttun Thailandor modé sófor goríbo hoi elan goijjé de din yíanoré Thailandor modé asé de parliamentor daiyór zimmadar Kanabi de héndilla JFM de 45 Rights or torfóttun Bormar military sófor gorí de íbaré hótom goríbolla de bon goríbolla aros goijjé de híyanor fúañti na Thailandor hókumotor forottokar parliamentor daiyór torfóttun ASEAN e diyé de fañsán corotoré no mane de héndilla military de cánti no sa de héndilla military ókkolore Thailandor modé aitó no dibolla buli aibólla kucíc gorí de din yíanoré bon goríbolla buli Thailandor hókumotor Prime Minister Anutinor hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor modé ASEAN corot fañsánor uore manibólla de, ar noóile ASEAN corot diyé de híinoré inkar goríbolla de, ar noóile Bormar military lagatar modé zulum gorí decóitta ókkol mari aiyé de ítarar fúañti sáñt dibolla de héndilla beca beci parliamentor modé sual goijjé de híyanor fúañti na mumkin cánti boni aibólla de ze military ASEAN corot foijjonto no maniyó na decór modé lagatar modé zulum gorér, héndilla iskul górot, dórmot, héndilla beca beci hospitalor modé hámla ókkol gorér, zibá niki Bormar military cánti no sa de ítararé Thailandor modé aitó no dibolla buli Thailandor decóitta de parliamentor daiyór ókkole aros goijjé de híyanor fúañti na 45 Rights de JFM or torfóttun military re kanuni mani no loibólla buliyó aros goijjé. Yián óiye de Thailand report. China President Xi Jinping or hókumotor embassy r torfóttun ziín niki Bangladesh Cox's Bazar kemor modé duk fatte Rohingya refugee maa boinaindor uore héndilla háro 4 lakor uore foijjonto maa boinattún lagedde héndilla sis ókkol mumkin lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkole faibolla buli China de endilla UNHCR daiyór loi na mocuwara goijjé de íbar modé China ye Rohingya refugee r side or torfóttun modot gorí aiyé de híyanor uore UNHCR daiyór torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla UN Resident Coordinator Mrs Carol de Bangladecor National Defense hókumotor daiyór ókkol loi na mocuwara goijjé de íbar modé Rohingyar maflaré hól goríbolla de, Rohingyar uore modot goríbolla de, Rohingya ókkolore cántir torof rakí nizor decót wafes donor modé lagatar modé kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti China ye Rohingyar maa boinaindottún lagedde héndilla samanor uore modot goijjé de yían ekkán beca beci kúcir mubarek buliyó hoiyé. Yián óilde UNHCR report. Myanmar Military Council edde NUG r PDF edde oinno aró hátiyar dóijjore dhail loina Bormar bútore lorair mukabelar modde military héndilla háit zonor uore foijjonto moot óiye de híyanor fuañti na. Bormar military plane loi hámla goijjé de íbar modde Bormar sairor elakar modde zaga ókkolot bicí manúic ókkol mara giyé ar fara ókkol furi giyé de híyanor fuañti na. Ehónor thaimor modde Bormar military loi de mok hátiyar dóijjore dhail loiyó Arakan State de Irrawaddy side or modde yó lorai ókkol din bodin bari aiyé de híyanor fuañti na. Bormar military torfóttun military hom ói zargói de híyanor fuañti na. Gura gura fuain ókkolore military bola zuri dóriyana lalóc diyana héndilla fasar uore foijjonto noiya military training diyana hátiyaror modde istemal gorédde héndilla beca beci asé de híyanor fuañti na. Ehónor thaimor modde NUG de NLD dhair torfóttun Bormar military ye duniyar muúntu Aung San Suu Kyi re dhál hísabe istemal gorí siyasi torof kélai aiyé de mabela yián loina IRC loi dola óito dileyó Bormar bútore soledde perecani mabela yián no homibo buli hoi NLD de NUG r torfóttun military re húciyari diyé de híyanor fuañti na. Mumikká decór cántir de azazilla buli NUG de NLD r torfóttun lagatar modde kucíc goribo buli yó hoiyé. Yián óilde Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóborolla intezar goróya, Arakan Times re subscribe goróya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.